Witam wszystkich, tu blog Odkrywcy. Jestem w zamku Pilcza, wieś Smoleń. Właśnie idę na wieżę zamkową, która powstała w pierwszej fazie budowy całego kompleksu. Zamku wzniesionego w stylu gotyckim w połowie XIV wieku. Najprawdopodobniej przez Ottona z Pilczy herbu topór. Zastępując drewnianą, istniejącą wcześniej strażnicę. Właśnie pierwsza faza jakby budowy całego zamku, związana też z tą wieżą. Wtedy zamek składał się z murów obwodowych, biegnących wokół skalnej platformy budynku mieszkalnego we wschodniej części i właśnie cylindrycznej wieży o średnicy około 7,5 metra. Jest to najważniejsza, chyba najlepsza, najciekawsza atrakcja tego całego zamku. A więc idziemy do niej, rozciągają się z niej nieprawdopodobne widoki, kapitalna sprawa. Wejście też jest bardzo ciekawe, są zrobione drewniane schody. Któremu się idzie właśnie na ten górny zamek wraz z tą wieżą. Można zobaczyć, jak potężne są mury. W ogóle świetna sprawa. Może sam zamek nie wygląda jak ten chociażby w Ogrodzienieckim pod Zamczu, ale i tak robi duże wrażenie. Został zabezpieczony. Troszkę tych ruinek jest. No i oczywiście najbardziej okazała ta potężna wieża. No już teraz są bardzo fajne widoki na okolice, właśnie na zamek dolny. Świetnie to wszystko wygląda. No i drewniane schody się kończą. Idziemy już na po naturalnych kamieniach. Może być trochę ślisko, więc uważamy. No i tak się to tutaj prezentuje. Nie ma dużo przestrzeni. No i przed nami już wieża. Tak więc wchodzimy. Ogólnie nie ma problemu, żeby wejść do góry. Są nowe schody. Są poręcze, więc jeżeli ktoś ma jakieś obawy, no to je rozwiewam, nie ma żadnego problemu, żeby się na górę dostać. No nie ma co ukrywać, naprawdę warto, widoki są rewelacyjne. No już jesteśmy w szczycie. Na szczęście nikogo nie ma. No i właśnie. To co mówię. Tutaj mamy jeszcze kolejne skrzydło. Tak więc pamiętajcie, zamek Pilcza w Smoleniu. Jego nieprawdopodobna, kapitalna, imponująca, monumentalna wieża, z której rozpościerają się tak fenomenalne widoki.
To więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.